Thank you, thank you. Merry Christmas sa inyo. Naitauna kan Albay Police Provincial Office ang 450,000 pesos na reward money sa duwang persona na naging dalan nga ni mabisto ang kagibo sa panggagadan kay Police Staff Sergeant Abel Sevilla kan Legazpi City PNP na tinambangan sa Sitio Agna, Barangay Humapon, Legazpi City kan nakaaging Abril 5. Nilinaw man kan direktor na kabanga pa sa nainika reward money, 850,000 pesos kaya nagahalat na pabuya para sa makakapagtukto sa panggagadan kay PSSG Sevilla. Alagad pigahalat paninda ang pigpromisan 250,000 pesos na reward money hali kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, asin 150,000 pesos hali kay Albay Governor Edsel Greco Lagman. So nagpapasalamat po kami dahil isa po itong papakita na ang gobyerno po ay seryoso na tulungan yung mga naliligaw ng landas tulad po namin dati noon. Dugang pa niya, konsideradong case close naman ang nangyaring panggagadan kay Police Staff Sergeant Sevilla matapos na magadan man sa engkwentro sa Barangay Baskaran, Daraga, Albay ang pigtutok ng kagibo na si Commander Perdigon kanakaaging Oktubre 3. Mientras tanto, 50,000 pesos man ang ipigtaw sa duwang nakapagtukto kay Roy Sidutan na miyembro kang Concepcion Criminal Group na naatubang sa patong-patong na kaso na nagtago asinadakop sa Baguio City kanakaaging Pebrero. Nakaresibi man intig si 50,000 pesos ang tulong sumino kong miyembro kang rebeldeng grupo. Siguro po no, kung magtutulangan po ang mga local chief executive ng probinsya ninyo, talagang pakita nila na sincero sila na wakasan itong pag-ari-harian ng Concepcion Criminal Gang. Hindi po imposible na matapos ito, no? Hindi po kaya ito ng kapulisan lang, hindi po kaya ito ng army lang. So kailangan po natin ng holistic yung approach. Kailangan po namin tulong ng local government. Katakod kay ni asigurasyon kang kapulisan na daisinda mauntok sa pagsusog sa mga kriminal, urog na sa mga miyembro kang Communist Terrorist Group, asin sa mga miyembro kang Concepcion Criminal Gang, na padagos na nagdadara ng kariribukan sa probinsya asin sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.